Diphu Government College along sonthan aputhak krungsai kebi, New Delhi University pen thanbang kuru atum nangchetongdun. WPTNBC pen tin keronthuji aphan arni kachechak ateng pen arni kelarthu. Ingnam raikom asaikhi atum pen Parkup Pahar, Kalibhiti along thengpi kanghu atum aphan kenep. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Government College along there 14 arni pen kapangcheng sonthan aputhak akrungsai there 15 arni pajutpon tanglo. Sonthan mate Recent Development in Science and Scientific Application aputhak Diphu Government College pen there 14 arni lapen there 15 arni nini abaha kepado National Conference along New Delhi University, Delhi University, Assam University athanbang kuru atum nangchetongdunsi non malom sonthan akrong pen hamphang along kachingthur aputhak lam than tekang. Alanglitum pen sonthan kacharli riso nimsomar atum keso ke-un-e lapen avur akrem pen sonthan pen tovar keri lapen keso kepame heihui alam pen chenglok monit abang along NDA kedo alam nini kepado akrungsai along thanbang kurupo atum than pachini. Krungsai kepachun ajaimek along Principal Nirab Sharma, thanbangpi Mosumi Chaudhary, thanbang Asim Kalita lapen ari asangho thanbang atum cherap chetodun. Out of 100% DNA, only 10% of DNA actually codes for proteins. That too. Biswanath District along kedo lakh sose a-Karbi arat atum joike joivan aphan pu akemang pen Team Karbi Anglong ajabang CEM Tuliram Ronghang arideng pen Biswanath District Pharphali Karbi Student Hostel along amat guest house, kitchen lapen boundary work kekim kerangji aphan long-e lapen nujok som tekang. Rat asai Panchayat Chief Secretary Khogen Bey pen chepatirpi amei along alhi sarpo CEM Tuliram Ronghang lamthe kejaipon ke pini long-e kesom lapen ladak ring well hostel kepatangji, library, rihing ame kachiti ahem lapen lang angkro heihui keselamji aphan jai. Lahai keselamji aphan kadokave sika kuti throksi atangka panonglo. La-anchot ta kali kehang ateng Thong Nokbe akumlin sitame selam pipo puta chechak tekang. Kadokave scheme 12 apharman sika kuti throksi atangka Karbi Anglong Autonomous Council Special Package pen ningkan isi angbong keklem kedam patangji pusi CEM Ronghang pen chechak tekang. Kesangji athai. Kevang kevang achomri kesangji athai. Lasosi nelitum guest house pu lasi dak nelitum nangkimpipo pulo. La total estimate abang ke nelitum 2 crore 70 lakhs lake guest house lo, lake kesang athai lo, angsong abang kim pakka pu labang ke. Laso abang ke kitchen cum dining hall, kecho ketho athai haladak abang ke, hadak abang ke 40 lakhs atangka, ladak ke mo anujok somelo, hala 40 lakhs atangka ta. Lapen hostel, first floor, second floor, ladak ta first floor atang pakka ke la, la first floor lo, second floor ko do thulang, la pangro pen library, library room ta dopo dak, tuwe ilitum Karbi Lammet Amei abang. Kedamtang arni ladak BJP rat chari amei kapangni ahut ta neli nangchetongdun. Halaso ahut ladak kedo Karbi arat atum akeduk kesung alam tame longlo. Halaso ahut nelitum ladak Karbi Student Youth Hostel along tame nanglanglo. Laso ateng ladak kedo Karbi arat atum akeduk kesung alam mathasi MP Horen Sing Bey pen kadokave alam chingki chingvaisi lahai asai kedengji aphan cherailo puta mei along kejai pado. Pinpur me CEM Tuliram Ronghang arideng pen long-e somse aphrang Karbi aron ateng pen Horbong Arnam pu pen hirjume hanglo. Lahai ke ladak Biswanath District along kedo Karbi atum pini arni anta methang aron lapen jutang chirimvet lang pu angthek klanglo. Kedamtang There niphai 11 arni WPTNBC pen tin keronpon along kahuri sai ajok There niphai 16 arni mate Urmi arni si ronpon thupo pu kachechakpon ateng pen puthot arni kelarthu. There niphai 15 arni Diphu Municipal Board lapen VDC Chairman, Ward Commissioner atum pen pherangke amei phasi Diphu rongsopi angkang arlo Diphu Municipal Ward kangdang anke methang a-Ward Commissioner alongsi humri dam pen application aron alo an tame pidam pensi tin longponpo. Lapen ward pen angtan arat atum anke methang a-VDC Chairman alongsi dam pen tin chelongponpo puta pini pherangke amei along Lumbajong VDC Chairman Lawrence Ronghang pen pangdakpon. Pen tame netum chingvailo. Je lapu ke itum keron chokchelo pusi, Ladak jongsi laso system pen ron pulote chokchelo lasi. Kelongvek nangji abangphu beneficiary atum aphan jongsi itum kepalevekji pulote ilitum ward commissioner do, ward commissioner under ahin pensi la commissioner atum abangsi respond che-onsi la alanglitum abang verified peka nangpo lapen survey peka pensi labangso idon ahem just double avedet nangpo lapen isi ahem tun along inut abangphu aphan bundle isi isi pipo pusi nelitum sitame labangso pini lamchak chepilo lapen labangso lamchak ateng pen kipi kapajir lapen town ward do-an abangke ward commissioner atumsi respond che-enpo lapen ward under kedo-an beneficiary atum sitame ingsamjin pen kosonsi labangso tin kelongvekji aphan pulote alanglitum ward commissioner atumsi humri dam-ik nangpo pusi neli ahin pen tame choningrilo. Lapen non rural apart do-an abangke neli Lumbajong BDC chairman lo, neli alongsi la rural apart do-an abangke neli along vang pen neli alongsi labangso tin alam aputhak aphan abangke nangchetong pen kosonsi kepalongji ma lapen komat aphansi kipi nangji ma lapen kosonsi double triple abang, banghini bangkethom idon ahem pen labangso akangsai sitame neli langpon pekapo lapen kelongvek nangji abangphu atum aphan kepalongji aphan ke neli ahin pen sitame lam klarpilo lapen lamchak chepilo kepalongji aphan abangke neli si daito che-endunlo. Lapen non kevangji aphan sitame nelitum adin arni aphan abangke asapso apor nanglang, labangso apor kenang application pinang do, laso nelitum lang peka ingsai peka pensi nelitum ahokpet kelongvekji abangphu atum aphan abangke nelitum pipo pusi nelitum lamchak pilo. Lapen non kevangji lang labangso alam aputhak aphan sitame ilitum chingchek nangne lapen chibohong nangne lapen char-o-i ta nangne lapen komane adak third person sitame avedet nangji lapen laso aputhak aphan CM aphan ington nangne, EM, MP atum aphan ington nangne, lapen alanglitum aphan tame anong jo nangne, lapen nelitum aphan sitame ning oi nangne, lapen nelitum aphan tame akehingno ta nanglong nangne. Athe nelitum ke kelongvek nangji abangphu atum aphan pulote kepalongvekji aphansi nelitum pini labangso nanglitum media atum aphan sitame isi press release tame nelitum pinangkoklo. Lapen moning adap aphan nelitum panisi abang nelitum lamchak pitikanglo. Je halaso arni abang nelitum kipu ke Hombar, Mongolbar, Budhbar abangke nithom abangke lake rural apart aphansi ronpo lapen Brihaspatibar, Hukurbar, Honibar abangke lake kene ward under atum aphan, latum aphansi piponpo pusi pulo. Sitame laso angbong along pen nelitum non ladak laso akangchap abang nelitum tangte pinlang, lasi rat atum manghudet na pu aphansi moning adap abangke nanglitum panisi ladak kachetongtang an arat atum aphan sitame mate lamchak kipi karjulongtang an arat atum aphan sitame nanglitum aphan manghuhepin pen nanglitum aphan atok anu labangso birta kapachitak pen nanglitum aphan kapachi. Anparta kedamtang niphai nerkep arni pen keronpon tin kelongtang abangphu bangphi atum ke form mate application kejokdundedetji aphan Ward Commissioner Simon Phangcho pen kachiningri pado. Lasi application kejoktang lapen non kejokthuji atum an aphan kangsir kangchap pame pensi ronponpo lapen idon ahem pen tin ibansi ronpon chotpo. Lapen tin keronponthuji aphan non nikep nikrepho kepleng aphisi tin ronponpo athe penang an abangphu bangphi application kelongtang atumsi longlithot lasi. Lahai kangsir kangchap pame pensi bangso tin ronponpo puta pherangke amei along Phangcho sangho pen pangdak. Kisuman association kehingno dak pen ajoine itum penap mate Humbar ni ke ithekthedetpo, lasi nelitum chingvai ateng pulote nikep lapen nikrepho angbong kedo-an application nelitum nanglong nangle tang an lapen non nang ako nangpiji atum an sitame la nikep nikrepho angbong si nelitum ako puthot tin piji aphansi chingvailo. Lasi ako si chunoi bang lailo. Ephong kelongtang akorte lapen nangjir atum puthot khang khang ji aphan lapen ke application ahin sita chipi ji aphansi pachinilo pen anparta la tin kelongji aphan mate laso scheme nang ke WPT, ke BC, backward atum aphansi BC piji aphansi laso scheme do, lasi nelitum non chingvai chingvai si ward arlo hem chukim thekthe mate tin eban kechonam thekthe atum aphansi kipiji pusi itum chingvailo, lasi laso ateng pen nangtum sitame application ahin lapen nangtum kedo-an sitame kechipi aphansi chunilo. Lasi penap mate Humbar ni ke itum ithekthedetpo, lasi jirpo jirpi kedo-an sitame nangtum chethanpo pusi itum hin pachinilo. Lasi ningduk parpiklo, kedamtang niphai 11 arni kopine bidi langno atum adak nangkechejokdun kedokok ajoksi lason suluk sodak nangkok apot ningduklo. Lasi kevangji arni lason madu aphan sitame khei hijan chington chisorsar nangne. Team Karbi Anglong keja Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen tin keron ponji aphan lapen nim chipupe pinsi adon tin sitame tin iban ke longpon vekpo pusi pherangke amei along chechak. Singhason constituency keparlo Pranpri Langso havar along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen 2017 aningkan adim along humri dam pen kachechak tekang ateng pen kekim kerang asai an patang ponsi There niphai 14 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman atum pen Rangsina ME School ahem PMAY-G ahem lapen Khorsing Terang Memorial Open Stage kangpu abirta pherangke pen birta nangpale. Rangsina ME School Borjan along kebikok ajok penang an Pranpri Langso arat atum kacharli anatthu kesung chetong nanglo. Bonta Rangsina ME School Pranpri Langso along katerek thuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso pen sai kedeng ajok kacharli adim katerek chot kali Rangsina ME School ahem kekim kerang patangsi ingpuponlo lapen Khorsing Terang Memorial Open Stage keduk kelak atum aphan kerap PMAY-G ahemso pen anparta Mary Hingta EM Tisso arideng pen ingpupon. Thepaklangso aroi along non akimi 2021 dihin aningkan pen kedeng Pranpri Langso arat aphan PHE asai kam pen mesen kejun alang kelongji aphan lapen sanitary latrine ahemso ta prapjin pen selam piponpo puta Pranpri Langso arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso pen pachini tekang. Karbi Anglong East Division keparlo North Western Range Parkup Pahar Kalibhiti along ingnam raikom asaikhi atum pen thengpi kanghu atum aphan kenepdun abirta nonjong pherangke pen birta nangpale. Principal Chief Conservator of Forest SS Rao IFS pen kapachini ateng pulote rong 364 athengpi abeng do. Lapen driver athengpi kethap atum bang nerkep do lapen thengpi kepon agari pen Diphu PCCF asaihem along an vansi kadokave pen sika lakh 50 an ador athengpi do lapen non kevangjilang arni penke lapuson asai langno kapangtonji aphan kakruk asai dengponpo. Bang nerkep atum aphan ingnam aron ateng pen kangsaiponji aphan court along an hodaipon-etlo pusi pachini. Depot এটা বনাই থৈছে দুষ্কৃতিকাৰীয়ে। বহুত গুণ্ডা তাতে দেখা পাইছোঁ। টোটেল আমি মানে গিনতি কৰিছোঁ, হিচাপ লৈছোঁ, 354 নাই, স্পেচিছ আছে আমাৰ, তিতা চাপা, মাকৰি শাল, হাতী পইলা, গামাৰি। মেইন স্পেচিছ এইকেইটা হয়। এইটো গুণ্ডাটো ক'ত ল'ব চাগে এইটো? নগাঁও মানে বৰ্ডাৰিং হয়তো, গতিকে নগাঁও বৰ্ডাৰিং, নগাঁৱতে চাওমিন বহুত আছে, আমি গম পাইছোঁ। গতিকে তালৈ নিব, ফালিব আৰু মানে বেচি ল'ব সিহঁতে। যিকোনো এটা ইলিগেল এক্টিভিটি আমি হয় যদি চ'ৰ্চত আমি কণ্ট্ৰল কৰিব পাৰোঁ, নহ'লে কনজামশ্যন পইণ্টত। গতিকে আমিতো চ'ৰ্চতে মানে এইটো বন্ধ কৰিছোঁ, যাতে এইটো কনজামশ্যন পইণ্টত এইটো যাব নোৱাৰে। আৰু এই গছকেইটা মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰাই কাটিছে, একদম ভিতৰত পাহাৰী এলেকাত 15-20 কিলোমিটাৰ দূৰত। তাৰ পৰা কাটি লৈ আনি সিহঁতে লোকেলি ডিপো এটা বনাই লৈছে। তাতে চব ষ্টকিং কৰি তাৰ পৰা ট্ৰাক দি মানে সিহঁতে লৈ যায়। তিনিখন গাড়ী, দুখন পাঞ্জাৱ বডি আৰু এখনতো মানে যিটো ঢালা নাথাকে, তিনিটাই লোডেড আছিলে। কুণ্ডা চব লোড কৰি মানে about to be taken out, বাহিৰলৈ নিবলৈ চেষ্টা কৰি আছিলে সিহঁতে। আৰু ৰিকভাৰী ভেনো মানে ৰেডি আছিলে তাতে, ওলাই যাব। তো আমাৰ মানুহ আছিলে 18 জন। আমি ডিফুৰ পৰা গৈছোঁ এটা টিম হিচাপে। ঐ আমাৰ গোটেই টিমে মানে আমাক সহযোগ কৰিছে। আমি চবে মানে সকলো মিলি ধৰি, লগতে আমি ড্ৰাইভাৰ পাইছোঁ। এই চাৰিখনৰ গাড়ীৰে চাৰিজন ড্ৰাইভাৰ আৰু চাৰিটা হেণ্ডিমেন, আঠজন। সিহঁতকো আমি ধৰি লৈ আনি, লোডেড গাড়ী হয়, গতিকে বেছি স্পীডত আমি ডিফু আহিব নোৱাৰোঁ। গতিকে লাহে লাহে আমি আহি আছিলোঁ 20 কিলোমিটাৰ বা 15 কিলোমিটাৰ স্পীডত। আমি ডিফু আহি পাওঁতে 4:30, 5টা বাজিছে। ইতিমধ্যে আমি চিজাৰ লিষ্ট এটা বনাইছোঁ, অফেন্স ৰিপৰ্টো এটা বনোৱা হৈছিলে আৰু মানুহকেইটা কোৰ্টত দি দিয়া হৈছে। মানুহকেইটা কেইটা ধৰিছে আপোনালোকে? আঠজন। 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 আৰু ছাপ্লায়াৰটো আপুনি গম পায় নেকি? ছাপ্লায়াৰ এতিয়ালৈকে আমি গম পোৱা নাই, কিন্তু আমি উলিয়াই ল'ম। এইটো এনকুৱাৰী কৰিলে চব ওলাই পৰিব। এইটো কোনে কৰিছে, ইয়াৰ পিছত কোন আছে, কি কথা, চব কথা ওলাই পৰিব। আৰু গাড়ী যিবিলাক ধৰা হৈছে, এইটো মানে আমাৰ আইন আছে, Assam Forest Regulation Amended Act যিটো আছে 1893, ছেকশ্যন 49(8) মতে এইবিলাক কনফিস্কেট কৰিব লাগিব। হয়। তাৰে প্ৰচিজাৰ এটা আছে, কনফিস্কেশ্যন প্ৰচিডিংছ আমি ইনিচিয়েট কৰি পেলাই এইটো চলি থাকিব। হয়। এই হিচাপে যিটো মানে লফুল একশ্যন আমি Karbi Anglong Bokajan Sub Division arlo Balipathar arong amekar mate hamphang klembang Bilbor Tisso avetanglo. Alangli There 15 arni aningkangsam porphai 1 ra achitim apor malomsi sopirthe pen che-ojuilo pusi Bokajan pen nelitum apherangke ladak KAT News along birta nangpale. Bokajan Sub Division arlo Balipathar arong amekar Bidya Sing Tisso lapen Karlitang Sika Teronpi atum asopo Bilbor Tisso alangli chom chevoi-etlo. Alangli hamphang rat chari toklang lapen hemprek kachesong along ta aphrang kedam abangphu puta Bokajan Sub Division angkang penang an amen chethang. Hamphang klembang Tisso asangho KSA, ASDC Youth Front, Balipathar Bazar Committee, BJP Sports Cell along kacherapdun abangphulo. Alangli stroke akeso pensi laso apirthe pen che-o tekanglo. Alangli chom kachevoi ahut achor Lina Teronpi asopo inut, asopi banghini lapen donrap jirpo jirpi atum aphan monduk atalo along o tekang. Non malomso apor aphan birta amoi tonpek sinang. COVID-19 coronavirus. COVID-19 coronavirus lake akimi akeso api. Laso akeso api pen keso kelong abangphu kapasi-i, phukeso, pneumonia, chethe kevangseng, ning kevang, pok keso angthek heihui theklongji. Corona keso pen chelang pulote laso keso chi-undet tahai. Cheroktok kedeng nangji ason heihui lake ri hongni ta sabun lapen lang pen ri aphong aphong charsam nangji. Lapen ingho mahang along papho nangne. Keso abangphu pen kedo chepahelo si keme. Angton alam kachiniji aphan 6913347770, 6913347771, 6913347772, 6913347773 along humri iknon lapen toll free number 104 along ta humri tame. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Claret Unisex Salon, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kepamat adim. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkele apor ahut Claret Unisex Salon ahin pen nangvanpilo isi varsai keme. Lake hair straightening 2199, hair smoothening 3299, hair rebonding 4299 lapen keratin 4299 ador pen longpon ikji. Apor keme, varsai keme nanglitum chemat mepin un-e. Lasi labangso varsai keme ahut nanglitum tengne pin pen ale cho-endun iktha. Ning chepabibe pin pen humri damnon lapen nanglitum kemesen angthek longpon ikji. Adim lake Rongpharpi Rongbe Road, Iron Bridge adung, Diphu, Karbi Anglong. Kachini lethotji aphan humri tame 6001213664. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dei, namo abi puthot birta along vangthulo. There niphai 11 arni Hamren abirta along keklang Phuloni constituency MAC Dorsing Ronghang aphan tin kanghu pu akoi kipi aputhak There niphai 14 arni Longbir Rongpi lapen ari asangho atum pen lamklar kachipi. Tin abang ke kapatu kali, hem along kebi athai kavedet lapen quarter ahem along sitame sok kebithip ajoksi alangli methang abiri alongsi bidam nangkoklo. Athe hadak kelang abang ta do pusi Longbir Rongpi pen pachini. Lapen phan pharo pen phan phokep anke Borlangso atok kedo arong keduk nenei atum aphansi rondamlo lapen non keduk nenei atum aphan keronji aphan list enbomlo puta pachini. Labangso ating Phuloni MAC sir Dorsing Ronghang aphan KSU ke January achiklo si issue. Je madu ta chini labangso ating ke 26 constituency ta anuttin MAC atum aphan ta 200, 200 ban ke issue lo. Lason thakthaksi nelitum ta January chiklo abang along lo, amatsi halaso dhu Phuloni an ke porphin-edetlo. Ladak hem abangsi pipo pulo. Amatsi hem abang ta adim kavedet ajoine hadak rubber bagan lo. Hadak ta hem kre dokok ajoine hadak abangsi nelitum bi-ongkoklo. Ating ta nelisi kendamlo, nelisi bidamlo. Lasi Phuloni MAC Dorsing Ronghang aphan lason social media along alam jumeme judeno karbok tap labangke neli ahin pen chokchepikji pusi pudai. Labangso ating ke ahokpet ke kapatu kali, kanghu kali, lake Phuloni constituency arat, keduk kelak arat aphansi MAC sir Dorsing Ronghang panong pamesi alangli ahem along kebi adim kavedet pusitame alangli halaso adim tongsekot pen Phuloni pon longle pusitame dak amena adim, amena ahem khali do ajoinesi daksi bikoklo. Sitame labangso ating ke ronvekji. Phuloni MAC sir Dorsing Ronghang tame neli aphan ta nangpulo. Alangli ronvekji lapen 200 ban along pen 50 ban bake alangli ron-etlo. Kerondam ke lake inglong asai keduk kelak ahem arit kave pinpin atum aphansi alangli rondamlo. Edon along banni banni kerondam longlo. Lasi labangso ating kanghu karbok, karbok ke labangke chokchepiklo. Lapen labangso ating neli haladak kevan along pen ta Phuloni arat atum ta nangchinidun, lake kapatu kali, non make pontong-ik pusitame hadak bikok. To atin abangke kadokave 26 constituency aphan tame pilo, lasi alangli open, alangli ke kenam vek abang lo, mate nelitum ta chinidunlo. Lasi ajahak ke ronlo, inglong, gari dak mane pinpin adim along sitame MAC hadak humri damsi, hadak thekdam long pen, alanglitum keduk kelak arat atum kedo thai ave, kethak thai ave, laso kejinso pensi, ho inglong arlok abangsi keron dam sitame paprang pon. Si adhek dolang, lasi dak tame hem along tame kebi thai kave ajoine, alangli hadak inglong along, rubber bagan along, Matipung alongsi alangli sitame, Dorsing Ronghang kehai sitame, hadaksi non ako kebi dam. Lasi non kedinsi ronpo pulo lasi plaster list nonsi enbomlang. Lasi laso plaster list entanglo pulote, laso atin abangke rongponsi, hadaksi angko lama keduk kerak, kelak det arat atum aphansi angko kepanong ta panong pi apot, atum aphansi angko banni banni abang pachetang ponpi apot. Kangar arong along rong keseng cheng pen There niphai 15 arni peng karkli mate karkli kaphejo keklem cheng arni GGKSA amaiphu barim lapen Arya Sangho adim along kahumri dam ahut Karbi Anglong West Division keparlo Langpherpi ahavar malom kengsang atum aron re pen longle kacherai thip kethek damlong abirta KAT News ahem along birta nangle. Kangar arong amek Karpritom Bey along GGKSA amaiphu barim Dhorom Sing Ronghang lapen nong-e phangcho atum adim along palidun. Kangar arong lele aphrang Lumding pen damchot Hojai District lapen Karbi Anglong ahoi along Forest Beat Officer Karbi Anglong West Division pen Kangar arong adak anke don 500 sose kengsang atumsi aron re pen han katiki amen pen hemso chikim hetsi thekdamlong lapen haladak arat atum sitame aron re pen kengsang atum longle nangcherai thiplo pusi alanglitum aphan pachinidun. Non kachari Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kedamtang arni aron re pen kengsang atum longle kacherai thip along anke penang an hem rit kipri padolo. Lason thakthaksi ladak Langpherpi havar along sitame prapjin pen aron re pen kengsang atum longle nangkacherai thip adim along tharli ponpo puta Langpherpi havar arat atum ning chethe dingsi dolo puta pachini. Karbi Prime Time angke lapu-an si kangtonpiklo, dumi thakmi, kurvangthu.